Ирон адӕммӕ ӕппӕты кадджындӕр нымӕцтыл нымад у ӕртӕ мӕ авд. Уый адыл ӕгъдауы фынг дих кӕны ӕртӕ дихы: ӕртӕ хистӕры, астӕуккарӕттӕ ӕмӕ ӕртӕ кӕстӕры. Ӕртӕ хистӕр цур ӕртӕкъахон тымбыл фынг. Йе ртӕ къах ӕртӕ дунейы. Йӕ тымбыл дунейы бындур, науӕд Хуыцауы сурӕт. Хуыцау иу кӕны ӕртӕ дунейы. Сӕ сӕрыл та ногӕй Хуыцауы сурӕт. Ӕппӕты кадджындӕр ирон адӕммӕ ӕвӕрдтой сӕ Хуыцауы номыл, дзуӕртты номыл куывдты. Ӕртӕкъахон тымбыл фынг ӕртӕ къахы иу кӕны ӕртӕтигъон. Уый амоны раст хъуыды кӕнын, раст дзурын ӕмӕ раст кӕнын. Цыппӕркъахон фынгыл сӕр бӕрзӕй ӕмӕ уӕн, науӕд та фӕхсын. Сӕр зонды нысан, бӕрзӕй тыхы нысан, уӕны нысан хсардзинад, науӕд та фӕхсыны нысан фынджы бӕркад. Сӕры ныхыл дзуар, дунейы сурӕт, сӕры рахизфарс бӕгӕныйы къус. Сӕ разӕй Уӕн базыг ӕскъуымӕ фӕрсты хӕйттӕ сӕ сӕрыл ӕртӕ физонӕджы, уыдон дӕр сты авд иумӕ. Уыдоны фӕстӕ ӕртӕлӕгӕн хай, ӕртӕлӕгӕн хай, ӕртӕлӕгӕн хаймӕ афтӕ дарддӕр. Ӕртӕ хистӕры, ӕртӕ физонӕджы ӕд бӕгӕнтӕ кувынмӕ куы райсой, уӕд та сӕр, бӕрзӕй ӕмӕ фӕхсын уӕн базыг ӕскъуымӕ фӕрсты хӕйттӕ, ӕмӕ та иумӕ хӕстӕг ӕрцыдысты ногӕй авд. Хистӕрмӕ сӕйраг физонӕг, ӕртӕ хайӕ конд физонӕг. Хуыцауы стырдӕр хорзӕх уыд. Зӕрдӕйы хай разӕй, игӕр йӕ фӕстӕ, рӕвдыд хай йӕ фӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ зӕрдӕйӕ Хуыцаумӕ кувынц. Игӕр у туджы хъомыс. Рӕвдыды хай та у сыгъдӕгонд фидиуджытӕ. Дыккаг хистӕрмӕ фондз хайӕ конд физонӕг, ӕртыккаг хистӕрмӕ авд хайӕ конд физонӕг. Уӕхсджытӕ дӕр ӕртӕ тигъӕдтӕ, уыдон дӕр ӕртӕ дунейы амонынц. Нӕ рагфыдӕлтӕм фады бырынкътӕ дӕр ӕртӕ тигъӕдтӕ уыдысты. Мӕ куы бакувой мӕ кӕрдзынтӕ кӕрдзизыл куы сӕвӕрой, мӕ сӕ куы алыг кӕной, уӕд хистӕртӕн дӕр се ртӕ лӕджы хайы сӕ цуры ӕрвӕрын хъӕуы. Афтӕ у нӕ рагфыдӕлты ӕгъдау. Ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ хӕст кӕнӕм, нӕ зонӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр нӕ зонӕм, мах дӕр хъуамӕ зонӕм. Мӕнӕ Хуыцауы хорзӕх уӕд. Аммен. Фӕндзӕм ракуывды хистӕр, ӕртӕ хистӕры ӕртӕ нуазӕнимӕ базыг дӕттынц дӕлӕ ӕртӕ кӕстӕрмӕ. Уыцы ракуывды фӕстӕ фсинтӕм нуазӕнтӕ ӕрвитынц ардыгӕй искӕсты ӕртӕ бӕстыхайы. Искуыдӕр ардыгӕй искӕуымӕ хъазты фӕсивӕдмӕ нуазӕнтӕ ӕрвыстой, ӕртӕ нуазӕны, науӕд иу нуазӕн. Уӕны та Хорватимӕ хосы фӕлвӕрайы ракуывды фӕстӕ дыккаг хистӕрӕй сыгъдӕг кодта ӕмӕ дзы кастысты ӕртӕ хистӕры.